fara í smá göngutúr með hundi og Hallgrími. Hallgrímur, lukka, þú ert að yrkja um hund eða með hundi og á göngu með hundi, er ekki? Jú, þetta breytti svolítið lífið manns að fá sér hund fyrir, hvað, 3 árum sem það gerist og svona kviknaði eitthvað ný vít í manni. Það er náttúrulega, þetta eru miklu einn svona núvundundar gaurar, þessir hundar og láta mann einhvern veginn krefjast þess að maður sé bara í núinu og maður segja svona hundur lætur mann horfa á heiminn í eða eitthvað fyrirbæri eins og þetta tré hérna í 2 sekúndur í viðbót, sko. 2 sekúndur aukalega og það er oft nóg til að kvikna eitthvað. Allt í einu stendur maður í eitthvað ljósastaur á Langholtsvegi í sudda veðri, sko, úti kvöld. Og hundurinn kemur mann í aðstæður sem maður hefði aldrei farið í. Og það, þetta er eiginlega svona afraksturinn af því, sko. Og eru þið náin þú og tíkin lukka? Já, ég myndi segja það. Þetta er, hún er nánast meðhöfundur í þessar bók, það er ýmsir hlutir sem hún gerir sem kveikja ljóð og þannig að þetta er svona samvinnuverkefni og ég myndi segja það, þetta var svona, komur á óvart hvað þetta hafði mikil áhrif á hana, fór sér hund. Mannbætandi? Já, ég myndi mæla með því við alla, sko. En segðu mér, hvað ertu þá að yrkjum? Sko, ég, hérna, setti mér einhvern veginn þá reglu að yrkja ekki ljóð og þetta er einhvern veginn afraksturinn af því þegar maður reynir að yrkja ekki. Þannig að taka bara það sem einhvern veginn kemur í hausinn á manni. Aldrei setja sniður til þess að yrkja, heldur bara láta hlutina koma til manns og setja þá niður á blað og reyna að hafa þetta eins einfalt, reyna að leifa hugmyndur að skína, ekki vera mikið orðaskrúð eða orðaleiki. Það var allan að planið, það tókst nú ekki alveg, sko. En svona, þetta var eitthvað svona fara aftur til upphafsins og byrja upp á nýtt, byrja á núlli. Þetta er eiginlega, þetta er náttúrulega fyrsta venjulega ljóðabóki minn. Þetta er alveg gert svona byrjandaverk. Í gestavinnustofu á Siglufirði, gömlu tvíliftu timburhúsi á miðri eyri, einn í tvöföldu rúmi með eina sæng en tvíbreitt lak. Hún hringar sig á auðahelmingnum í minst svört hrúa með hvíta blesu eða flatur fugl á ís. Þegar ég legg frá mér bókina og slekk ljósið, laumar hún hvítri löpp í lófa og við leiðumst inn í landið þar sem dýr og menn eru blóm sem raula saman drykkjuvísur eftir Dalí. Það er ýmislegt þarna, náttúran og samtíminn og svo örla líka á öðrum skáldum. Já, ég vitna stundum mjög svona gömul ljóð og svona forvera í þessu. Og fannst það gaman, samt er þetta svona kannski mest svona bara í umhverfinu einhvern veginn. Þetta er ekki svo mikið svona pólitík eða hugmyndir, þetta er svona stemningar. Þetta er svona myndrænt svolítið mikið. Þetta er svona myndir sem að maður sér. Mér finnst oft bestu ljóðum vera þannig að þegar maður sko bara lýsir bara myndinni og bætir ekkit svo miklu við sjálfur, en samt gefur hann kannski einhverja nýja merkingu með einni línu í restina eða eitthvað svoleiðis. En þetta eru óbundin ljóð og einu sinni skrifaður rosalega ádrep og á óbundin kveðskap í tímarit sem hét hvað, Nýr Fjölnir. Ertu búin að snúa við blaðinu? Það má segja það, sko. Ég, hérna, tók upp þá stefnu að yrkja hefðbundið, sem sagt í gamlu merkingunni, stuðla og rímað og var lengi í þeim bransa. Svo fannst mér ég bara að vera komin í blindgötu, ekkert komast áfram með þetta. Þetta fórum svaraði ekki einhvern veginn nútímanum, þannig að ég var að játa mig sigraðan og bara snúa tilbaka og á þessu leitinu skjátlaði sem er, held ég. Þannig að ljóðið gengur ekki lengur halt við hækur. Ég held ég einu svolítið langt í land með að fara að yrkja hækur, sko. Það ég dreg mörkin þar, sko. Ég vakna láréttur í litlu hvítu handsmíðuðu húsi í lygnum firði á páskadagsmorgun án þess að opna augun. Og hlusta á hljóðin. Húsið er hljóðfæri. Það suðar í regni innum gluggan en dropar tipla á bárujáts þaki á meðan þingri lekar falla af ufsum á stétt og aðrir enn háværari af ufsum á skúrþak eins og langir fingur á trommuskinn. Húsið er hljóðfæri. Annað slagið innanvein úr veggjum óútskýranleg. Vaskurinn ropar
og ískápurinn kurrar undir en hundurinn lepur vatn úr skál með hljóði sem líkist hófataki hests á malargötu handan læks sem liðast grófkornaða skafla. Kirkjuturninn stendur lóðréttur ofar í bænum og hefur leik klukkan 7:40 með ofsafengnu bjölluhljóði. Ég opna augun og lít út þrjá glugga en sé ekki veðrið, aðeins sköflum munstraða fjallshlíð. Innan úr fiðluhúsinu sést aðeins lófin sem á hana leikur.